Шардака Таста, чемпион, гром, байжигат, кокпардал, жігіттер, кокпардал, жалым алдыш кокпарда. Бүгінгі тойдың чемпионы, Бағлан Жәрмені, Асар Ержан, жоғарғы мәре, тоғыз нар түйе. Тілі, дабыл тілі. Тілі, 999 тілі бұл. Бәрекелді, тоғыз нар түйе. Бәрекелді, байжігіт атаның ұрпағы, байжігіт, терналы қажы көкеміздің баласы, ең жас аттегі байжігіт, Дастан Мырзаның гром атты тұлпары бүгінгі тойдың чемпионы, тілі палуа. Тілла, мини тілла, красавчик тілла, Атуралы палуан, бұ оригинал тілла да бұл. Атылла, Туралы палуан, Туралы, супер тілла, Туралы палуан, Туралы, есеп, еркей, тілла палуан. Жоғарғы мәре қарағасқат мінекей, белгілі тұлпар, қайрат көкеміздің баласы, Алиба Мырзаның баптауындағы миллионер атты қарағасқа, мінекей, тілі палуан, Тілләбек Сүлеймені, еге матамыздың баласы, Тілләбек Сүлеймені. Алиба Мырзаның, Алиба Мырзаның кереметтей тұлпары.